slæmt tap í dag. Það var það sem að þú veist sem við leikinn af hverju tapaðist hann? Það alveg rosalega mörg atriði. Kannski parturinn í fyrri hálfleik þegar við vorum að tapa of mikið af boltum sem að kemur valsliðinu í þessa forystu, 15 stigum upp í fyrri hálfleik og það var eiginlega það sem mátti ekki gerast í svona þessu leik með að við svona hvernig við erum mannar og svo hittum við bara ekki neitt en það var svona að hleypa valsliðinu í þetta svona sjálfstraust og comfort zone það var sem að klikkaði og það svona fóru eiginlega smá í fyrri hálfleik Bara, kom ég að bara lendi í dag ekki? Jú. Þú satt stóð fyrir sími, en kannski áhyggjefni að þessi ekki komið fram, meir fram í hvað öðrum? Áhyggjefni ekki, áhyggjefni, jú, það hérna, þú veist, við vorum svo sem alveg framan að í leiknum og vorum að búa til fín skot, Bríðið var að fá opinn skot erna. Við þurfum ennþá svona aðeins að finna, til þess bara að búa til auðveldri hérna, tækifæri fyrir Isabelu. Hún ótrúlega góður leikmaður í kringum körfuna og við þurfum að svona einhvern veginn, við þurfum að slaka aðeins á þegar við keyrum á körfuna, draga vörnina aðeins til okkar til þess að búa til leiðjöpinn en í staðan fyrir við erum alltaf komna á langt. En svona hvað var það sóknarleikinn, þá líka er Collier og ég er svona aðeins að hlaupa hana í gang núna að hrista hérna þreytuna af henni. En við erum svona að bolta mikið í hendur á henni en það mun vera miklu betra þegar hérna Laneiro kemur tilbaka í leikstjórnandan og þá fáum við miklu betra jafnvægi í okkar sóknarleikir og þannig að ég er eiginlega ekki stressaður varðandi sóknarleikinn og hérna við erum með fullt af leikmönnum sem eru tilbúin að setja stig á töfluna þegar það mun skipta máli. Takk fyrir. Takk.